E cifranan di adulto mayor, di nos grandinan na cas, di cuido, nos a ripara cu nos ta mas y mas pedido pa ayudo na cas. Pero esey tin te maken cu Aruba ta birando mas y mas grandi, cu ta algo hopi bunita pa nos pais, cu nos adulto mayor ta bibando mas largo. Pero tin adulto mayor awor mas largo, pero e por tin consecuencia cu nan ta bira mas malo tambe, den e caso aki, y nan mester ayudo di nos di Wit Gele Kruis. Of, den e caso aki, nan mester bay un cas di anciano, pero nos semper di Wit Gele Kruis nos kier pa adulto mayor keda mas tanto posibel na su cas, den su hogar. So, hopi di adulto mayor cu nos papia cu nan, nan kier keda den cas, nan kier keda cu nan nietonan, cu nan bisnietonan, y semper nan ta bisa mi, "Gulo, mi kier ora mi wowo cera, mi kier muri riba mi cama." Y esey ta e deseo di cada adulto mayor, pa muri den su hogar, den su cas, cu tin hopi emocion, emocionalmente, unda cria su yiunan, su nietonan, bisnietonan. Anto, esey, pero nos ta wak ta bira mas y mas, dus mas cuido pedido cerca nos, nos tin un wachtlijst, pero e caso aki nos mester mas hende pa traha den nos den cuido di nos adulto mayor. Den e caso aki nos mester di middelen, e parti financiero. Dus mi kier semper nos a bisa, y tur gobierno cu sinta, nos a bisa nan, nos a skirbi diferente rapportnan cu Wit Gele Kruis mester bira mas grandi. Y pa bira mas grandi, sigur mester mas financiero, e parti financiero ta importante, pero awor cu nos tin 26% di nos adulto mayornan ta riba 60 aña. 26%. Y e ta bay sigui crece, shonan. E no ta bay baha. Y nos promira pa 2030, cu ta bay sigui crece na 28, 29%. Y esey kiermen cu mester mas caso cu mas zuster pa cuida nos grandinan na cas. Y nos semper a bisa y nos semper ta keda bisa cu mester inverti den Wit Gele Kruis su wijkzorg, cuido na cas. Pasobra esey ta e unico solucion pa kita e drukte di Saba, e paviljoen, y tambe cas priva. Pasobra nos sa cu Saba tin un wachtlijst di por lo menos 170 persona ta wardando pa 30. Y si nos pone mas middelen cerca WGK, mi ta kere nos por baha sigur pa duna e personanan cu cuido na cas. No den un den caso cu di un instituto.